Rady Nadzorczej. W historii spółdzielni nie było takiego bałaganu. Społeczeństwo żąda was o obalenie tego burdelu. Bo to jest a ty tam gdzie tam ja nie wiem. 40 lat miała pani. To wszystko będzie tak tak was powiada, Jak pan miał, nie mówił pani gniadą, Proszę Państwa, chciałam ogłosić i zaraz będziemy mogli... Z nami rozmawiać, dyskutować prywatnie. Chciałam powiedzieć, że za przyjęciem uchwały w sprawie odwołania pani Grażyny Czubala z funkcji prezesa zarządu głosowało 8 członków Rady Nadzorczej, przeciw uchwale głosowało 3 członków Rady Nadzorczej. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Na tym skończymy posiedzenie Rady Nadzorczej. Kończymy posiedzenie. A ja powiem,